Nambol Police Station Akonba, Nambol Turel ki Nambol Kongkham ki jagada ngarang isingda Jendakibadagi Thiba Fangdana Lerakiba St. John English School da Class 6 Tamlebi, None District ki Manung Chanba Tausang Kunaudagi, Gonmai Haukufauki, Machanupi Gonmai Roshni Jahi Taramarigi Haksangasi, Ayupung Taramakai Rom Tabada, Asib Hakchang Oina Fangbangam Kray, Roshni Hauzik Mamaga Nambol Kaitelda, Labani, Mahaka Pokminabi Manaunupi, Gonmai Rinaliu Jahi Nipan, Class 4 Amadi Kaufum Don Bosco da, Tamdibi Bon Tandiu Gondan May Jahi Taramanga, Jahi Makoyahum, Nambol Kaitelgi Mamang Maka Thangba, Nakal, Nambol Turel da Iruzaba Kumadagi, Ising na Chentaduna, Lupkhibi Khodakaduda Nambol Police Station da Mathau Tauriba, Nambol Kongkham Awangdigi. Angwan Jambam Devi BDF Kavidagi, Jongtham Dayananda Manipur Police Samadi Samuraudagi, Yumnam Somorjit VDF na Kongkham Awangda Leba, Mamanaba Amadi Yumda Lakpada Uvadagi, Turel da Khudakta Chongsaduna, Rinaliu Amadi Bontanliu Nupi Macha Ani Adu Kanbangam Kibani, Loinana Roshni di Isingda Lupkhibana, Tiba Kangdana Lera Kibani. Ngarang dagi Hauna Kongkham Awang Youth Club Maira Paibi, Nambol gi miyamna Angam Basel Jeng Hawaii Are ba Mateng Tauraklaga, Kongkham Awang Youth Co-Adjutant Club na Laikidabi Roshni gi, Kul Tausang Kuldigi Lakba Mioi Yankai Rongi, Tumfam Mamadi Jafam Sinduna Aying Yauna, Roshni gi Haksang Fangnaba Honarakibani, Ayukta Laikaiga, Lai Tongbini Haiba Nupi Amagi Wagi Matung ina Kongkham Awang Community Hall gi Matak Thangba Hauba Kongnang Pambi Amaki Makongda, Lai Kurumadagi Hek Loibaga, Lai Kurumfam Mamang Mapa Turel da Asiba Hakchang Oina, Tautarakpani. Haidi, Roshni gi Asiba Hakchang Asi Post Mortem Gidama Pukraba Matungda, Laikai Miam na Mateng Pangnakiba Senfam Amadi, Jeng Hawaii Adu Club ki Maikai dagi Apunba Senfam Lupa, Lising Nipanga, Jani Amadi, Jeng Hawaii Adu Tausang Village ki Chairman Tamjalungda Mateng Oina Kusinaki, Tausang Village ki Chairman Tamjalungda, Kongkham Awangi Club Maira Paibi Amadi, Laikai Miam na Hing Tumba Chava Kangdana, Roshni gi Haksang Fangna Bahona Biba, Miam gi Mateng Nupi Macha Anibu Kanbiramba Bishnupur District Police ki Miyoi Ahum Buthagat Pamadi Apenba Fongduraki, Club ki Advisor Thongnauzam Buddha Gopal Nasu Miam gi Mateng Buthagat ki.